Helo, noswaith dda, a chroeso i'n live heno. Croeso i rheini o'ch chi sydd yn gwylio yn fyw, a croeso i rheini o'ch chi hefyd sydd yn gwylio ar y recordiad. Gobeithio bod chi wedi cael diwrnod da. Heddiw, da ni'n mynd i edrych ar yr nodwedd chwilio newydd o fewn Microsoft Teams. Felly, os da chi wedi bod yn defnyddio Teams am beth amser, dwi'n siŵr newch chi gytuno bod yr hen fath o nodwedd chwilio o fewn Teams ddim yn dda iawn. Oedd hi'n anodd iawn ffeindio gwybodaeth weithiau, oedd hi'n anodd iawn hefyd ffeindio be oedd yr context o rownd y gwybodaeth yna. Felly mae'r math o chwilio newydd o fewn Teams wedi sortio chydig o hwnna allan, so mae o'n helpu ni wir ffeindio gwybodaeth da ni'n chwilio amdan, a dim jyst hynny, ond ffeindio hefyd pobl da ni'n chwilio amdan, a ffeindio apps er enghraifft da ni'n gallu defnyddio. Felly dwi am fynd i fewn i rannu'n sgrin yn gyflym efo chi. So, jyst daliwch ar am eiliad. Bydd o'n dwed unrhyw amser rwy'n. OK, dyna ni. Felly, da chi'n gweld yma'n hyn, dwi yn Microsoft Teams, a dwi just o fewn the Teams yn fan hyn. So, Teams. A fel da chi'n gwybod o bosib, mae'r chwiliad i gyd yn cychwyn i fyny yn y top yn fyna. So, mae gen i far yn fyma i chwilio am bethau. Rwy'n mae gen i fi chydig o bethau dwi wedi wneud o blaen llaw yn fan hyn. Felly, wneith hwn ddangos i chi sut mae'r chwiliad yma yn gweithio fewn Teams erbyn hyn. Felly, jyst i fod yn syml iawn i gychwyn efo'i, os fyswn ni yn chwilio am berson arall, er enghraifft, so mae Teams yn dda, wneith o bigo fyny, er enghraifft, pobl eraill sydd yn y cwmni, sydd yn cychwyn efo'r geiriau dwi'n rhoi i fewn, efo'r llythrennau dwi'n rhoi i fewn. O bosib, mae wedi meddwl, ella bod fi'n chwilio amdano y tîm yma hefyd, yn agos iawn i sut mae hwnna wedi cael ei sillafu yn fyna. A mae o hefyd yn dangos i fi yn fan hyn yn y gwylod apps possible, ella bod fi'n chwilio amdanyn nhw, sydd yn cychwyn efo'r un llythrennau yn fan yna. So mae hwnna'n ffordd syml iawn o ddechrau chwilio am bethau o fewn Microsoft Teams. So mae hwnna'n rhoi canlyniad sydyn iawn i chi, o ran dod â gwybodaeth yn ôl i wneud efo'r chwiliad yna. A wedyn, be dwi'n wneud rwan ydy dwi am ddangos i chi sut mae'r chwiliad o fewn Teams yn gweithio pen da ni'n mynd chydig bach mwy o fanylder yn fan hyn. So, os dwi'n chwilio a dwi yn gwybod am rei o hein yn barod, so, os dwi'n teipio fewn menu, er enghraifft, so dwi wedi bod yn defnyddio hwn efo hyfforddiant arall, dwi wedi bod yn defnyddio fo fewn yr sianel Fiesta of Food ma, sydd wedi gwneud efo bwyd Sbaeneg a falle. So, mae'r menu i fewn yn fyna, a da chi'n gweld mae wedi ffeindio'n syth, mae wedi ffeindio dogfen o'r enw menu, a mae wedi ffeindio 2 dogfen arall, un o fewn y sianel yn fyna, a mae wedi ffeindio menu arall hefyd. So mae'n dangos heina ni'n sydyn, ond os da ni jyst yn pwyso enter, neu return yn fan hyn, so da chi'n gweld yn y bar yn y top ydw i yn fan hyn. So os da ni jyst yn pwyso enter yn fyna, newch chi weld yn sut mae'r chwiliad newydd yma yn gweithio a sut mae wedi cael ei dorri fyny i'r wahanol agweddau ella bod ni'n chwilio amdanyn nhw. Felly mae wedi dod â negeseuon yn ôl, so mae'r negeseuon yma yn gallu bod o fewn y chat, er enghraifft. Mae yna fwy o negeseuon hefyd sydd wedi cael eu cuddio ar hyn o bryd, so da ni'n gallu clicio ar hwnna i weld pa negeseuon eraill. Ac be mae hwnna'n neud ydy, mae o'n mynd â ni i fewn i'r tab negeseuon mae i fyny yn y top yn fan hyn. A wedyn, mae hwn mond yn dod â negeseuon yn ôl ar hyn o bryd, oherwydd bod ni wedi mynd i fewn i'r tab yma. A be newch chi hefyd sylwi ydy, oherwydd bod ni wedi mynd i fewn i'r tab na, da ni rwan efo lot o opsiynau gwahanol i allu dod ar chwiliad na lawr chydig hefyd. So, yr faint o beth da ni'n gael yn y chwiliad, da ni'n gallu dewis os da ni eisiau, os di mewn unrhyw tîm y sianel er enghraifft, da ni'n gallu gweld os di pa ddyddiad mae wedi cael ei newid, da ni'n gallu gweld os di rhywun wedi rhoi @mention i fi yna. So, efo'r @mention yna, da ni'n gallu gweld os yna bethau bwysig wedi cael ei yrru ato ni a da ni angen gwneud rhywbeth efo nhw. Da ni hefyd yn gallu gweld os oes yna ffeil efo nhw. So, mae hwn yn mynd yn bwerus iawn
i ddod â'r nifer o'r pethau yn y chwiliad, ydych chi'n cael yn ôl, i ddod â'r nifer o hynna i lawr. Felly, efo'r math, da ni'n gallu gweld hefyd os oedd o yn sgwrs efo rhywun, neu os oedd yn sgwrs o fewn sianel. So mae hwnna jyst yn gadael i ni chwilio lot gwell amdan y gwybodaeth da ni'n trio ffeindio. OK, so da ni wedi mynd i fewn i messages. Rwan, so dwi'n mynd yn ôl i fewn i all yn fan hyn. So mae hwn dal yn chwilio amdan yr menu yma. A da chi'n gallu gweld lawr yma, mae yna fails a mae yna bobl hefyd. So da ni efo yn fan hyn, da ni efo fails. Ac yn fan hyn hefyd, da ni efo fails. A da ni efo pobl, a mae pobl lawr yn y gwylod yn fan yna. So, rhywun peth ar messages, so os da ni'n mynd i fewn i chwilio am bobl, fyswn ni'n mynd disgwyl bod na neb o'r enw menu i ddweud y gwir yn sefydliad ni, a dos na ddim. So, mae hwnna'n dangos bod na ddim neb yna efo'r enw menu. A wedyn, os dwi'n clicio ar y tab Fails, newch chi weld, dwi'n cael rhywbeth tebyg. So, dwi'n cael yr opsiynau yma wedyn i ddweud dwi'n mond eisiau chwilio am ffeils sydd wedi cael ei newid ar y dyddiad yma er enghraifft, dwi'n mond eisiau ffeils sydd wedi cael ei creu gan y person yma, a dwi'n mond eisiau ffeils sydd wedi cael ei wneud, sydd efo tape o er enghraifft Word neu PDF neu Excel er enghraifft. So unwaith eto dwi'n gallu torri lawr lot ar yr nifer o ganlyniadau sy'n dod yn ôl yn y chwiliad yma. A mae hwnna jyst yn gadael i fi ffeindio yn ffeils yn lot haws i fod yn deg. Dwi hefyd yn gallu chwilio am just y ffeils o fewn tîm. So os dwi'n gwybod be di'r tîm ydw i'n chwilio amdano fo, so os ni'n gallu rhoi yma, na ni Fiesta Food, so mae hwnna'n un o'r teams yn fyna. A wedyn mae hwnna wedi torri'r nifer i lawr yn fyna, dim ond y rei sydd yn yr peth Fiesta Food sy'n dod i fyny fyna. OK, so os dwi'n mynd yn ôl i all, wedyn, wnaethon ni sôn amdan cael chydig bach o context o'r negeseuon a be sy'n rownd y negeseuon da ni wedi ffeindio. So yr ffordd da ni'n neud hwnna ydy ar y sgrin yma, so mae gen i neges yn fan hyn sydd wedi dod i fewn yn y chat, so da ni'n gallu gweld yn yna. Os dwi jyst yn hofran dros y neges yma, newch chi weld, mae yna botwm bach yn dod i fyny yn y gwylod, so yna ddangos hwnna i chi yn fan hyn. Pen eisiau glicio ar hwnna, nath y chat yma agor allan wedyn chydig, so mae hwnna yn dangos mwy o wybodaeth i fi ynglyn â'r neges na ydw i wedi ffeindio fyna. So mae hwnna jyst yn dangos i fi chydig bach mwy o wybodaeth ynglyn â'r neges ydw i wedi ffeindio fyna. Ac os dwi'n mynd i fewn iddo fo, mae o yn dangos i fi lle oedd y neges yna. Ac yn digwydd bod y neges yma conversation efo'r who bot. So mae hwnna yn bot yn deitha fi pwy ydw i wedi gyrru neges i er enghraifft. Dwi'n gallu gofyn cwestiynau gwahanol i'r bot yma iddo fo ddeitha fi be di'r atebion. So newch chi weld yn fan hyn os dwi'n mynd yn ôl. A dyma ni. So hwn oedd y neges oedd wedi ffeindio. So dwi wedi cael yn sydyn iawn wedyn yn ôl i context yr neges yma. So hwn oedd y neges oedd wedi ffeindio fi. A rwan dwi yna yn top y tudalen a dwi'n gallu gweld be oedd wedi digwydd efo'r neges yna. OK, reit. So just un beth arall yn ddangos i chi efo'r hwn. So o'n i'n chwilio rwan am rhywbeth lle o'n i'n gwybod oedd yna enw ffeil er enghraifft ar enw menu, ond be sy'n digwydd os dwi'n gwybod bod fi'n chwilio am wybodaeth, ond dwi ddim yn gwybod ella be di enw'r ffeil neu lle mae'r gwybodaeth yna er enghraifft. Wel, os dwi'n teipio fan fan hyn, a ydych chi'n gallu gweld dwi wedi gwneud o'r blaen. So os dwi'n teipio fan octopus, sydd yn neis iawn i fyta gyda llaw. So os dwi'n pwysio enter yn fyna, mae wedi dod â pedwar i ddweud y gwir canlyniad yn ôl i ni, oherwydd da ni defnyddio hwn cwbl o weithiau mewn llefydd gwahanol. So mae wedi dod â'r canlyniad yma yn ôl i fi, a da chi'n gweld rwan, mae yna un o'n nhw mewn forms, dau o'n nhw i ddweud y gwir. A be di heina ydy, mae heina yn polls o'n ni defnyddio o fewn cyfarfodydd. Felly, yn gynharach yn y gyfres yma, wnaethon ni ddangos i chi sut ydych chi'n gallu gosod i fyny poll neu quiz o fewn cyfarfod Teams.
Wel, dyna be oedd hwn, oedd o yn poll o fewn cyfarfod Microsoft Teams. So, os dwi'n clicio ar hwn, a dwi'n gobeithio bod yn mynd i weithio tro yma, cos nath o fynd tro dwytha'n iawn, ond dyna ni. So, mae hwnna'n dangos i fi be ydy'r poll oedd wedi bod yn digwydd yn yr cyfarfod yma. Ac os dwi'n mynd i fyma ar y top, dwi wedyn yn gallu gweld yr sgwrs oedd hwn yno fo. So, dwi'n gallu mynd i fyma. A dwi'n gallu gweld pa sgwrs oedd yr poll yma yno fo, a dyma fo yn fan hyn, a rwan dwi efo'r context o be oedd yn digwydd ar y pryd. So mae hwnna'n rhoi'r context i ni hefyd, a mae'n dangos i ni bod yn gallu chwilio dim just am ffeils o fewn Sianeli, ffeils o fewn SharePoint, mae hefyd yn chwilio am y ffeils yma o fewn cyfarfodydd y bob peth. So, da ni am wneud hynna unwaith eto, so na i jyst defnyddio yr opsiwn yma sydd wedi safio fi. A wedyn, da chi'n gweld wedyn, mae yna ffeiliau fan hyn, lle dim octopus ydy enw'r ffeil, ond mae wedi ffeindio gwybodaeth o fewn y ffeil sydd yn ymwneud â octopus. So dwi'n gallu agor y ffeil yma. So dwi'n agor y ffeil. Nid agor y ffeil yn Word ar-lein i fi, yn ddiofyn. A fel da chi'n gweld yn fan hyn, o fewn y ffeil, mae wedi ffeindio'r gwybodaeth mae'n wneud efo octopus. So, os da chi'n chwilio am rhywbeth mwy defnyddiol, yn bosib, yn hytrach na menu o 3 o bethau. Ond fel dwi'n dweud, mae octopus yn neis iawn, so mae'n ddefnyddiol yn y meddwl i. Os da chi yn chwilio am rhywbeth mwy defnyddiol, da chi'n gallu ffeindio hwnna trwy ddefnyddio'r chwiliad yna hefyd. So, da chi'n gallu ffeindio'r gwybodaeth o fewn ffeils a falle sydd yn ymwneud â'r peth ydych chi wedi teipio fewn yn fyna. A wedyn, os da ni'n mynd nôl i Teams, yr un peth ag o'r blaen, da ni'n gallu chwilio am y ffeils hefyd yn defnyddio yr hydlyddion yma yn fan yma. So ni'n gallu deud, ydy o mewn tîm specific, neu ydy'r math o ffeil da ni'n chwilio amdano, ydy Word neu PDF, pwy mae wedi cael ei newid gyn, a be oedd y dyddiad oedd wedi cael ei newid dwytha. A dyna ni. So mae'r chwiliad wedi gwella yn arw o be oedd o'r blaen. Mae'n lot fwy o opsiynau i chi, lot mwy o ffyrdd o ffiltro be da chi'n cael yn ôl yn y chwiliad yma, so bod yn haws i chi ffeindio be da chi'n chwilio amdanyn nhw. Oce, gobeithio bod hwnna wedi bod o ddefnydd i chi heddiw. Gadewch i ni wybod hwyrach ymlaen, be ydych chi'n meddwl o hwn, fydwch chi wneud eich comments ar unrhyw un o'r cyfryngau cymdeithasol da ni ar. So fysa ni'n rili licio clywed be ydych chi'n meddwl o hyn, ac os oes yna rhywbeth fysa chi'n hoffi gweld ni yn wneud. Ac na i jyst adael chi efo cyfeiriad yn gwefan ni, so ewch draw i'r wefan ar gyfer mwy o tips fel hyn. Mae gen ni blogs yna, mae gen ni adnoddau fel fideos o falle, a mae gen ni mae gen ni rhestr bostio hefyd, lle da ni'n gallu gyrru gwybodaeth fel hyn allan i chi ag y gwybodaeth newydd fel mae'n dod allan i chi. Ac fyswn ni hefyd yn hoffi gadael chi efo, os da chi'n mynd i'r grŵp Facebook sydd ar y sgrin ar y funud hefyd, mae hwnna'n lle da ni'n cael trafodaethau am dechnoleg, da ni'n codi posts o falle, so lle da ni'n diben ydi bod pobl yn cael at ei gilydd, bod nhw'n trafod technoleg, sut mae technoleg weithio iddyn nhw, bod pobl yn gallu helpu gilydd efo tips o falle o ran sut maen nhw wedi cael technoleg weithio iddyn nhw, ac fedra i helpu chi fyna i fynd â chi ar draws y trywydd o technoleg newydd a dod â'ch sylw chi at bethau newydd sydd yn digwydd. Oce, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno efo ni heddiw, ac na ni weld chi fory am yr awgrym nesaf. Oce, diolch yn fawr, hwyl.